3 hli ntuj tim 11 2024, thaum lub sij hawm yav 11 teev sawv ntxov. Cov no qhia rau nej sawv daws yog ib co qe qaib qus nawb. Cov qe no yog kuv tus tub Nkaj Yis nws cov xiab qaib qus rau kuv cov phooj ywg, kuv cov phooj ywg los rau sab Hmoob teb, lawv rov qab los tsev lawm lawv nqa los rau kuv, nqa tau rau lub na. Ua tsaug me tub Nkaj Yis, koj cov qe qaib qus tuaj txog no lawm na me tub, thiab tus nyab, nej ua tug nyuam cia li muab cov qe no khaws hauv neb lub zes maum thiab los qaib qus tuaj lawm. Ua tsaug rau tus me tub ywg. Kuv me tub, koj txawm nyob deb nyob ze npaum twg los koj muaj dej num ntau los koj tseem siv lub caij lub nyoog txhob txwm los nqa cov qe qaib qus ntawm tub Nkaj Yis los rau hlob txhim tus Maiv Ntxawm faj rau kuv cov phooj ywg nqa tuaj txog kuv lawm. Ua tsaug rau tus Maiv Awm uas hlob Vam Muas tus ntxhais, nws muaj dej muaj num kub teg kub taw npaum twg los nws kuj mus nrhiav tej qe qaib qus qab zog rau hauv zog, es kuj mus muab tau thiab tiv tauj tau. Neb ob tug ntxhais vauv tsaug. Neb ib co twb pom kuv cov noob qaib qus uas kuv yuav cia nyob rau yug, kuv me tub uas Vais yog tus thov nws pab tu rau nws tus dab laug Koob Meej lawm. Vam cia siab hais tias tsis ntev no yog nkawd ua qe ces yuav muaj neeg mus rau tim Hmoob teb, ces yuav mus nqa kuv cov qe qaib qus xwab zoo zoo nkauj zoo nraug, tus maum los dawb plhu, tus txiv los dawb plhu, tsis yog cov dawb plhu me, dawb plhu dawb paug loj nkauj heev. Ces tseem vam nej cov me nyuam sib koom tes, es muab tej qe no qhwv kom zoo, es kuv yuav muaj cov phooj ywg los mus mus los, los tas li tej zaum tsis ntev no los kuv kuj yuav los thiab. Es ua nej sawv daws txhua tus tsaug. Saib no ne, lub qe twb tsis tawg li ne. Tus no tus laus thiab tiag. Tau plaub tug laus ne. Nyab, peb ntxhais coj vauv no, tsis hais leej twg yog ua lim xeeb mas los ces yeej tau noj xwb xwb. Ua cas nkaus tib co laus tag no xwb tsis na. Lub no kuj pob taub zog me ntsis, tshuav ib lub nkaus xwb na, tau tsib lub lawm na. Wow, zoo siab tshaj plaws. Thawj thawj zaug kuv tau cov qe qaib qus tuaj tim Hmoob teb tuaj, es muab faj rau kuv cov neeg txheeb ze nqa los nawb. Ua rau nej li ntawd ne, hais mus no los. Wow, thank you, ua tsaug ntau nej cov me nyuam na, nej mas tshaj plaws li os. Cas zoo nkaus li tib co laus xwb na los. Yog nej tsis paub khaws qe qaib qus ib zoo no los cas kuv ho tsis nkag siab thiab lauj. Tus no mas ntxim yog maum, kuj tsis paub los. Ob tug no mas, ob lub no mas, peb no mas kuv ntsia ntxim yog laus, ho peb lub no mas kuv xoom xais lub zog me ntsis. Qe qaib dib no mas kuv tsis tau pom qe qaib qus. Thawj thawj zaug kuv pom no mas, qe qaib dib no mas cov yog loj dua no thiab. Nws ho ntev, ces koj yeej paub tias tus laus, ho luv pob pob taub koj yeej paub tias tus nkauj tus maum. Ho nyob li cov no no mas qe qaib qus no tseem tseem no mas kuv ho pom tias ib nyuag txawv ntau los lawm ntawm qe qaib dib lawm. Plaub lub no mas ntev ntev na yom, ob no thiaj li yau thiab luv zog xwb. Yog muab sib piv no mas lub sab laug ntawm no mas nws luv zog lub sab xis ntawm no. Ces kuv xoom xaim lub no yog tus hnov maum lawm. Lub ntawm no los ib yam, lub no yog ntev, lub no luv zog. Ces ntxim no ib khub maum khub laus lawm. Ho no mas ob tug laus na, rau qhov tias uas ob lub no ntev sib xwm. Ces kuv muab xyuas lawm ntshe yog li ntawd lawm.